Yo creo que está grabando. No la voy a jugar. No, el problema es cuando se apaga la pantalla, que está, no metiéndose el objetivo, no se ha apagado. No habrás tirado un puntito rojo por ahí, ¿no? Arriba. Sí, está ahí, está, ¿no? Va a pasar pasadeando, está grabando, seguro. Vale. ¿Los habéis visto? No, no. ¿Pero es un búnker? ¿Bunkers? ¿Un puticlub? No, coño, los bunkers. Ah, es un búnker esto, de la guerra. Sí. Hay uno ahí arriba y este. Y se puede entrar por arriba. Esto era para defender a Franco. Para defender al señor. Entonces por Halm. No, esto sería para defender Madrid de Franco. Exactamente. Esto sería republicano, porque aquí fue la batalla más gorda, aquí en el Pardo. Venga, vamos. Pon a grabar. ¿Está grabando? ¿Está el pilotito? A ver.